Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет хатдзӕгтӕ сарӕзта, ӕнӕзакъонӕй ӕхсӕнгӕрзтӕ, нӕмгуытӕ ӕмӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй пайда кӕныны ныхмӕ тохы архайдӕн. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ рейдтӕ уадзынц базарадон объекттыл пиротехникон ӕрмӕджытӕ уӕй кӕныны факттӕ сбӕрӕг кӕныны фӕдыл. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы студенттӕн теорияйы фӕстӕ уагъд цӕуынц практикон ахуыртӕ. Паддзахадон ӕдасдзинады комитетӕн ацы стыр ӕнтыстытӕ уыд ӕнӕзакъонӕй ӕхсӕнгӕрзтӕ, нӕмгуытӕ ӕмӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй пайда кӕныны ныхмӕ тохы хъуыддаджы. Уый тыххӕй дзырд цӕуы комитеты хатдзӕгты. Хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыдысты ӕнӕзакъон ӕхсӕнгӕрзтӕй, нӕмгуытӕй, рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ӕмӕ буарадтӕй пайда кӕныны ныхмӕ тох кӕныны фӕдыздӕхӕны 2002 фыццӕгӕм азы паддзахадон ӕдасдзинады комитет цы куыст бакодта, уымӕн. В частности, в результате проведенных оперативно-розыскных мероприятий комитетом изъяты АК-74 – 4 единицы, автомат АКМ – 2 единицы, автомат АКСУ – 1 единица, карабин СКС – 1 единица, пистолет кустарного производства, винтовка Мосина, гранатомет РПГ-26 – 3 единицы, два ручных противотанковых гранатомета РПГ-28, гладкоствольное охотничье ружье 9 единиц, мелкокалиберная винтовка, выстрелы от ручного противотанкового гранатомета РПГ-7 в количестве 92 единицы и 23 пороховых заряда к ним, противоградовая ракета «Алазань-2М», патроны различного калибра более 6,5 тысяч, 120 миллиметров выстрел от миномета, магазины к АК-74 в количестве 18 единиц, гранаты F1 в количестве 14 единиц, граната РГД-5 в количестве 15 единиц, Взрыватель Узергем-2 в количестве 5 единиц. Электрический взрыватель Т-260А. Прицел ПСО-7Б2. Выстрелы от подствольного гранатомета 11 штук. Магазины от автомата системы Калашникова 32 штук. Прибор для бесшумной стрельбы АК-74 в количестве 1 единицы. Ӕхсӕнгарзтӕ нӕмгуытӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ райсыны алкӕцы факты фӕдыл дӕр республикӕйы барадхъахъхъӕнӕг органты ӕрдыгӕй баконд ӕрцыд ӕмбӕлон процессуалон архайд, аххосджынтӕ конд ӕрцыдысты бӕрндзинадмӕ. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет фӕдзӕхсы, зӕгъгӕ, ӕнӕзакъон ӕхсӕнгарз хъахъхъӕнын, уӕй кӕнын, самал кӕнын, йӕ ласын, афтӕ ма йӕ сӕйраг хӕйттӕ ӕмӕ йӕ нӕмгуытӕ хъахъхъӕнын дӕр у уголовон фыдракӕнд, кӕцыйы тыххӕй адӕймаг ахст ӕрцӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон кодексы 222 статьямӕ гӕсгӕ. Уыимӕ иумӕ та ӕнӕзакъонӕй хъахъхъӕд чи цӕуы, ахӕм ӕхсӕнгарз бархийӕ раттын у уголовон бӕрндзинадӕй ссӕрибар кӕныны бындур. Коцты Зӕринӕ ДФИ-м кинокомаридтаты Фатима информацион рауагъд абон. Ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр дӕсныйӕдтӕ сахуыргӕнӕн ис Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы. Уым та теоретикон хайы фӕстӕ студенттӕ уагъд фӕцӕуынц практикон ахуыртӕ. Уый фӕстӕ та рацӕуынц кондадон практикӕ. Ахуыры нывӕзтмӕ гӕсгӕ алы семестры фӕуды дӕр теоретикон хай сахуыр кӕныны фӕстӕ Цхинвалы бирӕпрофилон колледжты ӕрмадзты уагъд фӕцӕуы ахуырадон практикӕ. Уый ма у бамбарынгӕнӕн дӕр. Ахӕм практикӕйы нысан у профилон куыстуат куыд кусы ӕмӕ специалистты хӕстӕ цахӕмтӕ сты, уыдӕттимӕ студентты базонгӕ кӕнын. Студенттӕн вӕййы куысты процесс, профилон хицӕндзинӕдтӕ ӕмӕ ӕндӕр практикон архайд феныны фадат. Мы закончили фактически теоретическую часть обучения, и сейчас наши студенты пошли в мастерские. Ну вот вы видите, сейчас на мониторах везде на каждом отделении идет большая работа. Мастерских они закрепляют вот эти теоретические навыки, которые они приобрели, а после учебной практики они пойдут уже на производственную практику, это уже производственные предприятия, это строительство. Один курс, вот четвертый курс строителей у нас уже пошел на СТМ «Юг». Кстати, их очень хорошо там приняли. Ныры рӕстӕджы практикӕ уагъд цӕуы 14 курсы студенттӕн, куыд зӕгъӕм, хъӕдӕрмӕгыл куысты электронон хызӕгты электромонтажгӕнӕг автомеханик аразджытӕ ӕмӕ ӕндӕр курсытӕн. 24 июньы практикӕ. Сывӕллӕтты тынг фӕнды кусын, сагӕй дӕр куысӕн бакӕсой, нӕ лӕгӕн йӕ зӕрдӕ рухс кӕны. Фӕлӕ нын просто афтӕ гичел къуындӕггонд бынат нӕ у. Наше кӕсикул мӕнӕ мидӕгӕй хъуамӕ уый дӕр мах уыдис, фӕлӕ радтой афтӕ нӕ хай тынг хъыгдары. Бынат чи уыдаид мӕ алкӕмӕн дӕр хицӕн бынат уыдаид, ма алчидӕр куыстаид хицӕнӕй. Ахуырадон практикӕ цӕуынц хъӕдӕрмӕгыл куысты хайады студенттӕ дӕр. Ацы дӕсныйад сахуыр кӕнынӕн хъӕуы дзӕвгар рӕстӕг ӕмӕ домы стыр куыст. Ирон формули алчидӕр хӕджар арызта, сӕхрусталтитӕ арызтой, чи уидыг арызта, чи пирӕн арызта, чи миссин сӕгъдӕн арызта, чи бӕгӕны, чи нуазӕн, чи куыси. Ну, уӕртӕ сӕ федта цӕхӕдӕг фӕласы куыст мӕнӕ ам куыд у ерын, мӕнӕ ӕрдӕгазмӕ сайт кӕнӕ мӕнӕ сентябрӕй маймӕ уый тынг сложный, тынг уӕззау хъуыддаг уый тыххӕй мӕ ам бирӕ хъӕуы, хъуамӕ йӕ куыд хъӕуы кӕнын, чи хаты уыцы хъуыддаг уый ӕз зонын. Фӕлӕ архайын ча, изӕр сӕм акусын байдыдта. Стӕй нашы хъуыддаг мидӕг мӕнӕ зӕрнӕзилӕн станок сӕ раздӕр куыроймӕ байкодтой мӕ зылдтой мӕ чи хсӕн горд азылдта, чи зылдта, чи сарызта, чи сарызта. Мӕнӕ бахъуыди, мӕн дӕр хъуыди дӕр, мӕхӕдӕг сахуыр дӕн уыцы хъуыддагыл мӕ нӕ президентмӕ бахатыдыстӕм фыстӕгӕн ныффыстам ӕмӕ мӕнӕ бакӕсӕм профессионал универсальный станок нын балхӕдта, мӕнӕ ӕнцъирӕн нын балхӕдта, хырх нын балхӕдта, цъистадисин радта мӕ чыс пайда кодтон. Мӕ афтӕ куы нӕ мӕнӕ бирӕ чидӕртӕ хъӕуы. Мӕ мӕнӕ фӕсивӕд ахуырдзинады лӕгъстӕ куы нӕ ххӕст мӕнӕ хисадӕ чи сумбул нӕй. Ахуырадон практикӕйы фӕстӕ студенттӕ рауагъдадон практикӕ цӕуын райдайынц куыстуӕттӕ ӕмӕ хицӕн уагдӕтты. Рауагъдадон практикӕ у квалификацион кусджытӕ ӕмӕ специалисттӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл ахуыры процессы практикон хай, кӕцы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уагъд фӕцӕуы хицӕн куыстуӕтты ӕцӕг рауагъдадон процессы уавӕрты. Уый у ахуырадон уагдоны уагъд цы ахуырадон практикӕ фӕцӕуы, уый кӕронбӕттӕн хай. Социты Фатима, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Куыд ӕрвылаз, афтӕ та ныр дӕр Ногазы хӕдразмӕ гом ӕрцыд бӕрӕгбонон армукъа. Уым балхӕнӕн ис алыхуызон хъазӕнтӕ, гирляндӕтӕ ӕмӕ назбӕлӕстӕ. Армукъамӕ ма ӕрбацӕуынц ногазон лӕвӕрттӕ агурӕг дӕр. Традицимӕ гӕсгӕ та чысыл базары территорийыл байгом ногазон армукъа. Республикӕйы цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн фадат ис ам алыхуызон хъазӕнтӕ, сувениртӕ ӕмӕ къухӕй арӕзт ӕрмӕджытӕ балхӕнын. Ногазон армукъа уагъд цӕудзӕн цалдӕр къуырийы дӕргъы. Ногазы размӕ алкӕйдӕр фӕфӕнды, цӕмӕй ӕппӕт дӕр уа аргъӕутты куыд вӕййы, афтӕ рӕсугъд, афтӕ ма сӕ фӕфӕнды се ввахс адӕмӕн ӕмӕ сӕ хӕлӕрттӕн диссаджы ӕхцондзинад балӕвар кӕнын дӕр. Традицимӕ гӕсгӕ Ногазы размӕ адӕм фӕтырнынц дуканитӕм лӕвӕрттӕ агурӕг, фӕтыхсынц, фӕзилынц хицӕн бынӕтты ӕмӕ сӕ ацы хъуыддагӕн бахъӕуы дзӕвгар рӕстӕг. Фӕлӕ сӕ ам цы балхӕноныл хъуыды кӕнын нал бахъӕудзӕн. Ногазон зӕрдӕйы равг фӕзынынӕн ам иу бынаты балхӕнӕн ис ӕппӕт дӕр. Армукъайы территори ӕнӕхъӕнӕй дӕр у бӕрӕгбонгъуыз. Алы къуым дӕр у бӕрӕгбон фӕлыст, ам ногазмӕ балхӕнӕн ис ӕппӕт дӕр. Рӕсугъд ногазон хъазӕнтӕ, гирляндӕтӕ, алыхуызон маскӕтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сӕ ӕргътӕ сты алыхуызон, фӕлӕ уӕйгӕнджытӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, армукъайы иуӕй-иу базайрӕгтӕ балхӕнӕн ис дуканитӕй асламдӕр ӕргътӕм. Мӕнӕ уӕм ацы хъазӕнтӕ сос кӕнын. 200. 200. Магазинтӕ ма баргӕ кӕм асламдӕр у ам ӕви магазинтӕ? По-разному. Бирӕ хатт ам, бирӕ хатт магазин, по-разному. Ну, одӕмӕддӕр как-то фылдӕр ордӕм кӕнын байдайы. Ногазы сӕйрагдӕр атрибут, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у зазбӕлас. Армукъайы балхӕнӕн ис, кӕй цахӕм хъӕуы, ахӕм пластмассӕйӕн назбӕлас. Ӕцӕг назбӕлӕстӕ уӕй кӕныны бар нӕй. Зӕгъӕм, 2 метр ӕмӕ 90 сантиметры бӕрзонд кӕмӕн у, ахӕм пластмассӕйы назбӕлас балхӕнӕн ис 80 000-ӕй. Ныллӕгдӕр чи у, ахӕмтӕ та 15 000-ӕй. Ногазы размӕ ма фелхӕнынц ног фынгӕмбӕрзӕнтӕ дӕр, уыдон дӕр армукъайы балхӕнӕн ис алыхуызӕттӕ дӕр, куыд классикон, афтӕ ногазон нывтимӕ дӕр. Адӕймаджы цӕст йӕхимӕ здахы къуымбилӕй быд дзаумӕтты павильон, хъарм цъындатӕ, шарфтӕ, худтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Я вчера приобрела, вот я же говорю, тапочки вот эти теплые, мужские, женские тоже. Игрушки у меня свои есть, я сама руками делаю. Вот эту елку купила. Что мне понравится, я себе не отказываю ни в чем. Армукъайы ма балхӕнӕн ис ногазон фынгмӕ продукттӕ дӕр, алыхуызон дыргътӕ, мандаринтӕ, королёктӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ногазон армукъа уагъд цӕудзӕн 31 декабрмӕ. Биазырты Стелла, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Республикӕйы пиротехникон ӕрмӕджытӕ уӕй кӕныны бар нӕй, фӕлӕ хъыгагӕн разыны ахӕм амалиуӕггӕнджытӕ, кӕцытӕ фехалынц фӕтк. Уыдон дзы бӕрӕг кӕныны нысанӕн мидхъуыддӕгты министрад фӕуадзы рейдтӕ. Ныр дӕр та ахӕм рейдтӕ ауагътой базарадон объекттыл. Ӕрвылаз дӕр Ног азы бӕрӕгбоны размӕ Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ рейдон мадзӕлттӕ фӕуадзынц базарадон объектты, кӕцы рӕстӕджы рабӕрӕг вӕййынц, уӕй кӕныны бар кӕмӕн нӕй, ахӕм пиротехникон ӕрмӕджытӕ уӕй кӕныны цаутӕ. Бӕрӕгбоны ӕрбаввахсимӕ ацы фарст фӕкарздӕр вӕййы, уымӕн ӕмӕ пиротехникон ӕрмӕджытӕ гӕнӕн ис ӕмӕ стыр зиан ракӕной адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн. Ӕмӕ кӕд хлопушкӕтӕ, бенгайлаг цырӕгътӕ, салюттӕ сты бӕрӕгбонон рӕсугъдгӕнӕг традицион атрибуттӕ ӕмӕ сын уӕй кӕныны бар дӕр ис, уӕд ракетӕтӕ ӕмӕ петардатӕн та уӕй кӕныны бар нӕй. Кӕд ӕмӕ мидхъуыддӕгты горӕты управленийы инспектортӕ бафӕдзӕхсынц амалиуӕггӕнджыты, цӕмӕй ма уӕй кӕной, бар кӕмӕн нӕй, ахӕм пиротехникон ӕрмӕджытӕ, уӕддӕр сӕ иуӕй-иутӕ фӕуӕй кӕнынц, сӕйраджыдӕр та ӕнахъомтӕн. Декабры райдайӕнӕй райдыдтам фӕзӕхсын магазинты, базарты, адӕмы, скъолаты дӕр сӕ фӕзӕхстам алкӕй дӕр сывӕллӕтты, сӕ ныййарджыты, сӕ ахуыргӕнджыты сӕмӕй ма лхӕной, магазинты сӕмӕй ма уӕй кӕной. Мэрин дарддӕр зилӕм. Мӕ кӕм баййафын байдам, уым сизимот кӕнӕм мӕ соответствующий протокол саразын байдам. Мӕ штраф ӕрсӕн байдо уый адӕймаг вӕй ахӕм случайтӕ, арӕхдӕр ахӕм случайтӕ вӕй, кӕд уын мӕ нӕ фехъусын кӕнын, чи мӕ зонын байдам, уже кӕсы магазины уӕй кӕнын, чи мӕ босӕммӕ сизимот кӕнын байдам. Нӕ дӕр зилын байдам, мӕ нӕхӕдӕг дӕр ссарын байдам, афтӕ дӕр. Стъолы дзӕгъӕй зонын, чи алы магазины кусӕг дӕр ӕй зоны, мӕ уӕй кӕнын нӕй гӕнӕн ошы гуыпп кӕнӕнтӕ, уӕддӕр хъыгагӕн уӕй кӕнын байдон. Фыццаг рады уӕлфадыгон инспектортӕ рейдтӕ ауагътой базары территорийыл, цыран байгом ногазон армукъа. Ам рабӕрӕг сты пиротехникон ӕрмӕджытӕ уӕй кӕныны факттӕ ӕмӕ уыдон ист ӕрцыдысты. Рейдон мадзӕлтты рӕстӕджы ист ӕрцыдысты уӕй кӕныны бар кӕмӕн нӕй, ахӕм пиротехникон ӕрмӕджытӕ, афтӕ ма арӕзт ӕрцыдысты административон акттӕ дӕр. Цы пиротехникон ӕрмӕджытӕ ист ӕрцыдысты, уыдон куынӕг ӕрцӕудзысты. Пиротехникон ӕрмӕджытӕ уӕй кӕныны бар кӕй нӕй, уый фӕдыл Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады уынаффӕмӕ гӕсгӕ горӕты мидхъуыддӕгты управленийы кусджытӕ профилактикон ныхӕстӕ фӕкӕнынц ахуыргӕнинӕгтимӕ. Мал хӕндгуыпп кӕнӕнт ӕмӕ цӕмӕ гуыпп кӕнут? Мах зилджыстӕм, мӕн сӕ исджыстӕм. Стӕй уӕ мадмӕ фыдмӕ фӕжурджыстӕм мӕ уыдоны та штраф кӕнджысты. Бамбӕрстат мӕ? Амалиуӕггӕнджытӕй бирӕтӕ сӕ дуканиты рудзгуытӕй милиционерты фенгӕйӕ сӕ дуӕрттӕ ӕхгӕдтой дӕгъӕлӕй, бирӕтӕ та басастысты, пиротехникон ӕрмӕджытӕ кӕй ауӕй кодтой, ууыл. Фӕлӕ фадыгон инспектортӕ бон цалдӕр хатты бӕрӕг кӕндзысты базарадон объекттӕ, закъон чи халы, уыдон рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Милицийы капитан Хӕбӕлаты Ливан ӕрсидт фыццаджыдӕр ныййарджытӕм, цӕмӕй уыдон сӕ сывӕллӕттӕм лӕмбынӕг хъусдард здахой, уыдон сын хардзӕн цы чысыл ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕттынц, Уыдонӕй сывӕллӕттӕ та балхӕнынц тӕссаг пиротехникон ӕрмӕджытӕ. Бирӕтӕ нымайынц, зӕгъгӕ, афтӕ хуыйнӕг ӕмбӕстагон пиротехникӕ ӕппындӕр тӕссаг нӕу ӕмӕ йе сконды нӕй ӕрмудзӕн буарадтӕ. Фӕлӕ ацы хъазӕнтӕ арӕх свӕййынц ӕцӕг фыдбылызы цауы аххосӕгтӕ. Курӕг дӕн нӕхи адӕмӕй, магазины кусджытӕй сӕмӕй ма уӕй кӕной гуыппгӕнӕнтӕ. Нӕй гӕнӕн закъонмӕ гӕсгӕ исынӕм закъонмӕ нӕй гӕнӕн гуыппгӕнӕнтӕ уӕй кӕнынмӕ, цӕмӕ уӕй кӕной. Сывӕллӕттӕ дӕр мӕ фӕнды бафӕдзӕхсын, цӕмӕй сӕ ма лхӕной, сӕ ныййарджытӕ дӕр, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕн сын ма дӕттой гуыппгӕнӕнты хсӕмӕ сын ма лхӕной ма. Ма хъыгдарой адӕмы. Бон сихоры фонуил дӕр рӕсугъд кӕм байдам, гуыпп кӕнын чу мадӕмӕ дӕр хъыгдарынч. Стенайы дӕр опаснисты кӕмӕн йӕ къухы сгуыппӕн байдау, кӕмӕн шы фыдбылыз ӕрхӕссын байдамӕ, сӕмӕ уыш фыдбылызтӕ нӕхи бахизӕм. Ног азумӕ салют балхӕда сывӕлмӕ, ног азумӕ ю салюты сотчинисмӕ вӕдӕмӕ, гуыппгӕнӕн спайда. Нӕ. Сӕ мал хӕнуймӕ мал использовать кӕнӕ сгуыппгӕнӕн. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ пиротехникон ӕрмӕджытӕ афтӕ зынаргъдӕр кӕй не сты, дыууын сомӕй цалдӕр сӕдӕ сомы онг. Уый фӕстиуӕгӕн сывӕллӕттӕн сӕхицӕн дӕр фадат ис ӕнӕ сӕ ныййарджытӕй дӕр сӕ балхӕнын. Уотаты Алена, Остаты Зауыр, Татат Оксана, информацион рауагъдабон. Хуссар Ирыстонаг ӕвзонг шахматисттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Цӕгат Ирыстоны ерысты хайад райсынмӕ. Нӕ республикӕйы спортивон кад хъахъхъӕндзысты шахматон скъола Белая ладья-йы ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕстӕсӕм декабры Цӕгат Ирыстоны уагъд ӕрцӕудзӕн турнир шахмӕттӕй. Хайад дзы райсдзысты хуссар-ирыстойнаг ӕвзонг шахматисттӕ дӕр. Уыдон сӕ тыхтӕ фӕлвардзысты ӕвзӕнгты спортивон къӕпхӕн сыххӕст кӕныны фӕдыл къорд турниры. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты Дзӕуджыхъӕуы скъолатӕй сӕ иуы. Сӕ организатортӕ сты Цӕгат Ирыстоны шахмӕтты федераци ӕмӕ ногдзӕутты галуан. В прошлом году выступали, и надо сказать, что очень хорошо проявили себя наши дети. И вот в этом году вот вторая попытка, теперь уже на более высокие разряды, там будут на выполнение третьего, второго и первого юношеского разряда, и на каждый разряд у нас по пять наших учеников. И мы рассчитываем, что результаты будут такие же хорошие, как в прошлом году. Спортивон мадзалы хайад райсдзысты 250 адӕймаджы. Хуссар Ирыстоны ерысты хайад райсдзысты 15 шахматисты. Уыдон архайдзысты ӕвзӕнгты ӕртыккӕгӕм, дыккӕгӕм ӕмӕ фыццӕгӕм спортивон разрядтӕ сӕххӕст кӕныныл. 15 лет могут принимать участие. У нас вообще вот последний месяц достаточно насыщенный получается. У нас ездил Андрей Кодоев, один из тренеров нашей школы. Он занял призовое место на взрослом турнире. Сейчас вот уже выезжают наши ученики, и мы рассчитываем на удачные результаты. Цӕгат Ирыстоны ерысты нӕ республикӕйы спортивон кад хъахъхъӕндзысты шахматты скъола Белая ладья-йы ахуыргӕнинӕгтӕ. Цардӕзыдтӕн Зӕуджыхъӕуы турниры шахматтӕй. Мӕ бачахсон фыццаг бынаты мӕ райсон разряд. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг шахматтӕ. Мӕмӕ гӕсгӕ шахматтӕй зӕнджылдӕр хъазахъхъ нӕй. Нӕ тренер Игорь Казбекович Шавлохов у лучший шахматист Республики Южная Осетия. Ивгъуыд азы ма уыдон хайад райстой Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг турниры ӕмӕ сын уыд хорз ӕнтыстытӕ. Четхоты Регина, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Ӕнӕрады фембӕлдмӕ эфиры.